Avec mes fringues mouillées, je resterai comme ça, jusqu'à être dans une chambre. Et dès qu'on s'est installé quelque part, je m'enlèverai tout. C'est pour ça que je cherche une chambre. C'est pour ça que je cherche une chambre. Chez moi, impossible d'y rentrer. Enfin, pas pour toute la nuit, cependant. C'est pour ça que lorsque tu tournais là-bas, à le coin de la rue, que je t'ai vu, j'ai couru et j'ai pensé rien de plus facile à trouver qu'une chambre pour une nuit, une partie de la nuit. Si on ose demander si on y croit vraiment, malgré la pluie et les fringues mouillées qui vous ôtent des moyens. Moi, c'est plutôt le sang. Moi, c'est plutôt le sang et les os. Tout ça qui vient du père. Les nerfs ne me dérangent jamais. Les nerfs ne me dérangent jamais. Par contre, mon père, c'était bien du solide, mec. Par contre, mon père, c'était bien du solide. C'était celui qui ne s'embrouille pas les nerfs à force de penser que rien ne peut déranger. C'était un homme, tout un os, en muscles, un homme de sang. On aurait pu l'appeler l'exécuteur. Et moi aussi, on pourrait m'appeler l'exécuteur. Moi, je les croyais là-haut. Moi, je les croyais là-haut, invisibles. Cachés tout là-haut, au-dessus des patrons, au-dessus des ministres, au-dessus de tout. Avec des gueules de tueurs, de violeurs, de détourneurs d'idées. Avec des gueules qui ne sont pas des vraies gueules comme toi et moi. Avec des gueules qui ne sont pas des vraies gueules comme toi et moi, mec. Et qui n'ont pas de nom. Et qui n'ont pas de nom. Le clan des tringleurs planqués, des vicieux impunis, froids calculateurs, techniques. Le petit clan des salauds qui décident pour nous. L'usine est silence. L'usine est silence. L'usine, moi, jamais. Jamais. L'usine est vos gueules. Et si ma gueule, je l'ouvre. Et si ma gueule, je l'ouvre. L'usine est vos gueules, et on a le dernier mot. Et ils ont le dernier mot, le petit nombre de baiseurs qui décident pour nous de là-haut, organisés entre eux, calculateurs techniques à l'échelle internationale. L'échelle internationale. Mais moi, c'est un syndicat à l'échelle internationale. C'est très important, à l'échelle internationale. Je t'expliquerai. Mais maintenant, niqué. Comment deviner, je ne pouvais pas. Moi. Si j'avais pu imaginer, je l'aurais inventé comme ça, telle que je la voyais quand je l'ai abordée. Petite, pas solide, toute blonde, avec des reflets, des boucles. Mais pas trop de boucles et pas trop blondes. Juste ce qu'il fallait pour y croire, pour que ce ne soit pas possible de ne pas courir derrière. Et quand je l'ai abordée, des yeux qui regardent, mec, des yeux qui regardent, comme on peut seulement l'inventer. Et que ça brille exactement comme j'aurais pu l'inventer un soir, pour planer un soir où rien ne se passe. Mais il y a d'autres soirs. Malgré la pluie, malgré cette saleté de lumière et la nuit qui encombre tout, où ils traînent des filles. Non pas une par hasard, mais plusieurs l'une après l'autre. Et de plus en plus belles, mais pas belles comme tu crois, belles comme ce n'est pas possible. À vous rendre cinglés, des runners, des filles encore plus belles, on ne sait pas quand ça va s'arrêter. Des runners, des filles encore plus impossibles. On se met à monter, on plane, on n'imagine plus rien, parce qu'il défile de ces filles devant vous. Mon regard secret cherchait au-delà d'eux, et je gardais le dos tourné contre le vent comme le leur, souriant et d'accord, et déjà à demi ivre de soucis inventés, je pensais le mien est ailleurs, et je dois le cacher. Lorsque je t'ai vu, camarade, j'ai couru. Mais cette fois, personne n'a fait obstacle.
me suis préparé. Je me mettais d'accord avec eux tous. Je les avais cachés de mon côté. Je les avais écoutés, cachant ma différence. Et à présent, ma fuite les surprend. Et moi, je suis déjà au coin de la rue. Qu'est-ce qu'ils se réveillent, qu'ils me reconnaissent comme étranger, qui foutent leurs conneries à mes trousses pour me surprendre tout à l'heure en bas. Moi, déjà, je t'abordais, camarade. Moi, déjà, je t'abordais. J'étais déjà au coin de la rue, je t'abordais. Et je disais, je t'ai aperçu le coin de la rue, pardon. Je suis à moitié ivre, je ne dois pas être à mon avantage, pardon. J'ai perdu ma chambre. Je cherche une chambre pour une partie de la nuit. Parce que dans peu de temps, je ne serai plus ivre, demande 5 minutes. Alors je disais que j'étais ivre, demandais 5 minutes. Une moitié de tête encombrée de conneries, et l'autre moitié tout à toi que je n'osais plus regarder quand j'étais encore embrouillé de mode, de politique et de salaire. Mon salaire, quand je bossais, mon salaire, moi, c'était un drôle d'oiseau, tout petit qui rentrait, que j'enfermais. Et dès que j'entrouvrais la porte, s'envolait tout d'un coup et ne revenait jamais. Il n'y avait qu'à regretter tout le reste du temps. Maintenant, je ne travaille plus. Je ne travaille plus. Une fille sur un pont que je ne peux plus garder pour moi, mec. D'ailleurs, est-ce qu'un PD oserait aborder sans avoir ses moyens les fringues et les cheveux trempés? Tu me vois comme ça maintenant, la gueule pas très en place, mais ça passera. Et du premier coup d'œil, moi j'ai bien vu que toi t'es le genre correct à qui on peut parler. À qui on peut parler. Je ne sais pas son nom. Je ne sais pas son nom. Celui qu'elle m'a dit n'était pas le sien. Alors je dirai pas non plus comment elle était faite. Et personne ne saura jamais qui a couché avec qui toute une nuit sur un pont en plein milieu d'une ville. Des traces sont encore là-bas dans la pierre. Tu te promènes n'importe où un soir par hasard. Tu vois une fille penchée au-dessus de l'eau, tu t'approches, elle se retourne et te dit « Mon nom c'est Sian, ne me dis pas le tien, ne me dis pas le tien. » Et tu lui dis pas ton nom, tu lui dis où on va. Et elle te dit où tu voudras aller, on reste ici, non? Et tu restes là, jusqu'au petit matin qu'elle s'en aille. Et toute la nuit je demande « Qui es-tu, où tu vas, où tu travailles, quand est-ce qu'on se revoit, quand est-ce qu'on se revoit ?» Et elle dit, penchée au-dessus de la rivière, je ne la quitte jamais. Je vais d'une berge à l'autre, d'une passerelle à une autre. Je remonte le canal et reviens à la rivière. Je regarde les péniches, je regarde les écluses, je cherche le fond de l'eau. Je ne peux parler que sur les berges ou les ponts. Je ne peux aimer que là. Ailleurs, je suis comme morte. Tout le jour, je m'ennuie. Et chaque soir, je reviens près de la rivière. On ne se quitte plus jusqu'à ce qu'il fasse jour. Et elle s'est barrée. Et je l'ai laissé se barrer sans bouger. Le matin, c'est plein de monde et de flics. Le matin, c'est plein de monde et de flics. Je suis resté au milieu du pont jusqu'à midi. Je suis resté au milieu du pont jusqu'à midi. Ce n'est pas son vrai nom, je lui ai pas dit le mien. Personne ne saura jamais qui a aimé qui. Toute une nuit sur le rebord du pont. Le matin, sur les ponts, c'est plein de bruit de flics. À midi, c'est plein de bruit de flics. À midi, c'est plein de bruit de flics et de monde. On ne peut pas rester en plein milieu d'un pont sans bouger. Alors le jour, j'ai écrit. Siang, Siang, Siang. Sur tous les murs, j'ai écrit Siang, Siang, pour qu'elle ne puisse pas ne pas m'avoir lu. Je serai sur le pont, Siang. Je serai sur le pont, Siang. Je serai sur le pont toute la nuit. Le pont de l'autre nuit. Reviens une fois. Reviens une seule petite fois. Reviens une minute pour que je te vois. Reviens une minute pour que je te vois. Une minute pour que je te vois.
Chien! Mais merde! Comme un con, j'ai attendu une nuit, 3 nuits et plus. Et j'ai fouillé tous les ponts. J'ai couru de l'un à l'autre. Et plusieurs fois chaque nuit. Il y a 31 ponts sans compter les canaux. Et le jour où j'écrivais, les murs étaient couverts. Elle ne pouvait pas ne pas m'avoir lu. Mais merde, elle n'est pas venue. Elle n'est pas venue. Elle ne viendrait plus. Oh, votre tête, ça savait. Tu vas faire chier! Tu vas faire chier! Tu vas te gueule! Allez, viens! Tu vas faire chier! Tu vas faire chier! Tu vas te gueuler! Tu vas faire chier! Allez! Tu vas faire chier! Je n'arrive pas à te le dire ici. Il faudrait être ailleurs. Personne autour de soi. Plus cette question d'argent, ni cette saloperie de pluie, à l'aise, assis dans l'herbe ou des choses comme ça. Avec tout le temps devant soi, qu'on n'ait plus à bouger l'ombre des arbres. Et là, je dirais, c'est chez moi. Je m'y couche, j'y suis bien et ciao. Mais ça, vieux, ce n'est pas possible. Tu as déjà vu quelque part qu'on te laisse te coucher? Tu as déjà vu quelque part qu'on te laisse à l'aise et ciao? Non, vieux, ça, il n'y a pas à s'inquiéter. Non, on ne t'oublie pas, vieux, on s'occupe de toi. Il faut qu'on te déménage, on te pousse au cul. On te dit, va là et tu vas là, va là-bas et tu vas là-bas. Allez, pousse ton cul de là, fais ta valise. Lorsque je bossais, moi, je passais mon temps à faire ma valise. Le travail est ailleurs, c'est toujours ailleurs qu'il faut aller le chercher. Pas le temps de planer, pas le temps de s'expliquer. Pas le temps de se coucher dans l'herbe et de dire ciao. Un coup de pied au cul, ils te déménageront. Le travail est là-bas, toujours là-bas, plus loin, encore plus loin. Jusqu'au Nicaragua qui te pousserait, puisque ceux de là-bas, on les pousse bien au cul à l'aise et qu'ils débarquent ici. Et pas question de planer, pas question de dormir. Pas question de papier. Si tu veux travailler, alors déménage. Alors nous, les cons d'ici, on se laisse pousser à coups de pied dans le cul jusqu'au Nicaragua, et les cons de là-bas, ils se laissent pousser ici, tandis que le travail, lui, est toujours ailleurs. Et jamais tu ne peux dire c'est chez moi et ciao. Quand on te pousse au cul, tu es toujours plus étranger, tu es de moins en moins chez toi. On te pousse toujours plus loin pour que tu ne saches pas qui tu es, où tu vas. Et quand tu te retournes, vieux, que tu regardes derrière toi, c'est toujours le désert. Mais qu'on s'arrête un bon coup, mec, et qu'on leur dise, allez vous faire foutre, je ne bougerai plus, mais vous allez m'entendre. Je veux gueuler, je veux l'ombre des arbres, je veux gueuler, pouvoir gueuler, même si on doit me tirer dessus, puisque c'est ça qu'ils finissent par faire. Si on n'est pas d'accord, si on ouvre sa gueule, alors il faut se planquer au fond d'une forêt, et ils vous exterminent dès qu'ils vous voient bouger. Mais je t'aurais au moins dit ce que j'avais à te dire, parce que je veux me barrer avant que ce ne soit le jour, avant que tu ne veuilles te barrer, toi. Mais tu peux faire ce que tu veux. Je ne suis pas le mec sensible à qui ça ferait quelque chose. Je connais le mec des palaises. Tu leur fais un petit trou d'épingle sur leurs bras et qui voient tout d'un coup une petite goutte de sang à eux. Dans le calme, sans qu'ils soient excités, le balèze des balaises, il vient tout blanc, il tombe dans les pommes, il tourne de l'œil. Je ne peux pas être vraiment content. J'ai toujours derrière ma tête ces histoires de forêt où rien n'ose pousser à cause des mitraillettes. Des histoires de putes qu'on enterre sans connaître de nouvelles, tandis que ceux d'ici n'ont rien derrière la tête, prêts pour être contents, prêts pour s'amuser, prêts pour jouir tout ce qu'ils peuvent et tout ce qu'ils veulent, n'importe où et n'importe quand. Je me dis, ça y est, cette fois j'en ai ma claque.
Cette fois, ça y est, je ne me retiens plus. J'en ai ma claque, moi, de tout ce monde. De chacun sa petite histoire dans son petit coin. J'en ai ma claque de leur gueule à tous. Et j'ai envie de cogner. J'ai envie de cogner, mec. De cogner la fille là-haut sur la rambarde. J'ai envie de la cogner. Le mec qui se chante des trucs pour lui tout seul. J'ai envie de le cogner. Et la vieille givrée. J'en ai marre de leur gueule à tous. Et de tout ce fouillis, camarade. Et la fille en chemise de nuit qui continue de chahir à l'autre bout du quai. J'ai envie de la cogner, camarade. J'ai envie de cogner. Et j'ai envie de taper. J'ai envie de taper. Les vieilles, les raquets, les murs de carrelage, les rames de wagons, les contrôleurs, les flics. Et de taper sur les distributeurs. Les saloperies d'odeur et cette saloperie de lumière. Et je restais avec cette envie de cogner, mec, jusqu'à ce que tout finisse, jusqu'à ce que tout s'arrête. Et tout d'un coup, tout s'est arrêté net.